嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我证明。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 6. Día de San Valentín. Solo estamos nosotros dos. Hoy canté muchas canciones en línea. Les he traído algunos bocadillos. Miren todo esto. Deben estar muy cansados. Hay muchos. Miren, carne seca, mango deshidratado y papitas. ¿No hay algo más que tengas que contarnos hoy? Dejen de mirarme así. Solo grabamos una canción y fue por trabajo, no fue nada. Mi ídolo estuvo en nuestro canal y dices que no fue nada. Y quizás... Quería hablarme sobre la canción que grabamos hoy. Pero su teléfono se apagó y no dijo nada. Eso fue lo que pasó. Me voy a la universidad. Adiós. ¡Hey! Voy contigo. Vamos juntas. Aún no termino de interrogarte. Nos vemos. Adiós, adiós, adiós. Adiós, adiós, adiós. Tu casco. Nos evita. Ella nos está evitando. Investigué a Chang Jin-se mientras cantabas. No tiene escándalos. Es un buen tipo. Sobre todo creo que es un buen hombre. Si no, no habría sido popular tantos años. En realidad no me importaba él. Solo me preocupé por ti, ya que es tu amigo. Ahora estoy tranquila. Vamos. ¿Volviste al dormitorio? Publicó algo. Acabo de llevar a una chica a su universidad. Cuando la vi, recordé una canción que escuchaba una y otra vez para sentir la emoción de estar en una película. Es una foto de nuestra universidad. Tu nombre significa voz suave. No puedo creer que dudes de su amor por ti. También es su alma mater, así que no me sorprende ver la foto. Además, muchas letras usan la frase voz suave. Buscaré una para que me creas. Está bien, te creo, ¿sí? Él no siente absolutamente nada por ti. Solo viajó 20 paradas en bus por cortesía, publicó eso porque es su alma mater y tu nombre salió en la letra. Por accidente. Coincidencia. Es mi alma mater. No voy hace tiempo, por eso tomé la foto. ¿Por qué lo analizan tanto? Sí, alma mater.
Si quieres que dejemos de molestar, entonces tienes que... Cerdo en sopa agria, la cena de hoy. ¡Tenemos cena! ¿Será que lo hizo a propósito o no? Todos van a interpretar el video de manera romántica. Huele delicioso. No sé si pueda preguntarte algo. No preguntes nada de mi privacidad. ¿Y si insisto en preguntarte algo personal? ¿En serio no puedo? ¿Cómo qué? ¿Te haces el tonto? ¿Por qué preguntas si ya sabes la respuesta? ¿Ya lo sabía? Tomaré una foto. Él hizo esto. Te alegro ver a Shen Man. ¿Vas a comer o no? Habla con él si quieres, pero no sean chismosos. Está bien, basta de bromas. En serio. ¿Cuándo se verán otra vez? No creo que lo vea de nuevo. Imposible. La canción está lista. Eso fue solo el comienzo. Aún trabajaremos con la voz perfecta. Quizás puedas verlo muy pronto. Solo queda una pieza. ¿Quién la quiere? Veamos. Tú comiste 4 piezas. Joemei comió 4. Y nosotros solo 3 cada uno. No digas tonterías. Cómelo. Sería lo correcto. ¿Ya lo ves? Hablaste demasiado. Se acabó. No es común que Chan Jin-se cocine para nosotros. ¿Por qué tanta cortesía? ¡Qué hipócrita! Si habíamos logrado que Chang nos cocine, debimos pedirle un banquete. Solo nos dio una sopa y sin muchas ganas. Una pérdida. No te quejes. Al menos está bueno. Shou Sheng, dime, ¿cómo conoció a Shen Sheng? ¿No nos contaste? Tampoco sé. ¿Acaso no vives con él? Sí. Él no me ha contado nada. ¿Y no puedes darte cuenta? ¡Qué vergüenza! No sabes nada. No. Suficiente. ¿A trabajar? No estoy lleno. Ya basta. ¿Aún queda? Se acabó. No. Terminen la sopa. Es difícil conseguir atención médica. Bienvenidas. Hemos estado horas en la fila sin poder almorzar. Casi me desmayo. ¿Te gusta este pan? Sí, claro. ¿Con quién te registraste? Con Mo-Chin-chan. ¿Mo-Chin-chan? ¿Ese doctor no es muy joven? ¿Por qué no un especialista? No tienes idea. Aunque es joven, varias personas me lo han recomendado. Hoy me atendió muy bien. Es buen doctor. ¿De verdad? Es amable. Me revisó con cuidado. Son 12. Déjame pagar. No, déjame a mí. Vuelvan pronto. Comamos de una vez. Estoy hambrienta. Oye, jefa, ¿estás feliz por ganar la lotería? No, solo acabo de escuchar sobre un médico amable. Estamos justo frente al hospital. ¿No has oído suficiente de eso? Ay, escúchame. La mayoría de personas que vienen son médicos, pacientes y sus familiares. Así que lo que más escuchamos son los números de cama ocupados, lo que le pasa a algún doctor y cómo le va a tal área, cosas por el estilo. Ah, sí. ¿Te irás cuando llegue tu hermano?
Ah, sí. Compré la entrada de cine para las 7. ¿Con quién? Solo compré una entrada para mí. ¿Irás sola? ¿Puedo acompañarte la próxima vez? Sí, te avisaré. ¿Puedo contestar el mensaje? Aún no hay nadie. Hazlo. Gracias. Escúchame, nuestro ídolo ahora tiene un gran perfil. Justo publicó una canción. Lo más importante es que decidió añadir a Sheng Sheng Man en la letra. ¿Será que ya pasó algo entre ellos? Además, es la primera vez que hace algo así desde que se volvió popular. ¿Y si conoció a su amor? Yo le voy a dar todo mi apoyo. Si él la ama y ella lo hace feliz, tienen mi apoyo de corazón. En serio, espero que no sea rechazado mañana. Imposible. No puede hablar. Ojiru se dará cuenta de que él es Chan Jin-se. ¡Hola! ¡Bienvenido! ¿Puedo ayudarlo? ¡Yo sé! Sé lo que él quiere. Por allá. ¿Viene seguido? Sí, es habitual. Siempre viene. Solo sigue en lo tuyo. Ella es tu fan. Si hablas, te reconocerá. Toma, lleva lo que quieras. Mira, Sheng Sheng Man tiene pocos fans. Se burlaron de ella y dicen que se aprovechó de Shang. Estoy muy enojada. Es una compositora que trabaja detrás del Deberías escenario. salir tú primero, ¿ok? Déjame llevarte a la puerta. Es simple. Yo quiero a quien mi ídolo ama, sin condiciones, ¿ok? Tu fan está confundida. No le conté que soy Sheng Sheng Man. Entiendo. Es tu super fan. Ha escuchado todos tus programas y es muy amable. Entonces no puedo decir nada dentro de la tienda. Si no quieres que te descubran y que tus fans te vigilen en el hospital, es mejor que no digas nada. Está bien, no hablaré. De todos modos, ella no siempre está aquí. Mi papá, mi mamá y mi primo se turnan para atender la tienda. Puedes hablar cuando ellos estén. ¿Quieres llevar algo más aparte de la bebida? Una caja de comida. Me gusta la que hacen aquí. Mi mamá es quien la prepara. No la compra en otro lado. Es muy deliciosa. ¿De verdad? Es buena cocinera. Espera aquí, traeré una. Yo invito. Ah. Ahora vendré más seguido. Debería ser yo quien pague. Ya me invitaste. Brotes de bambú con cerdo. ¿Me toca a mí? Gracias. La voy a traer. Caja de comida. Permiso, a un lado. Gracias. ¿Eh? Dame una bolsa. Ajá. ¿Y esto? Si no registras lo que te llevas, tu mamá preguntará por ello. Solo dile que me las comí. Ah, ya veo. Es muy lindo.
Eso no es lo que me importa. ¿Y por qué le das comida de tu tienda? Una vez me invitó a cenar y quiero devolverle el favor. Bueno, adiós. Oh, favor. ¿Por qué llevó tantas cosas? ¿Eh? Hermano, ¿qué haces? Shen Shen, ¿a dónde vas con todo eso? ¿A comer? ¿Quieres cargar la bicicleta? Voy por una regleta para ti. No, la cargué ayer, así que puedo recorrer más de 100 kilómetros. De acuerdo, entonces me voy. Espera, ¿ese no es el doctor del que estás enamorada? ¿Enamorada? Solo quería hacerle un descuento, porque ayudó a sus colegas. Hablando de leer caras. ¿Qué es lo que estás hablando? Solo entra. Yo me tengo que ir. Adiós. Cuidado en el camino. Adiós, adiós, adiós. Don Giru. Ven conmigo. Cuando te vi proteger a tus compañeros en la puerta, bromeé sobre eso con mi hermano. Solo dice tonterías, no le hagas caso. ¿Tú viste eso? Ah, sí. Era uno de mis primos, mi quinto hermano. ¿Quinto? ¿Tienes muchos primos? Sí, 5. Él es el más joven. Ah, toma la caja de comida. También hay bocadillos, son muy buenos, pruébalos. ¿Todo esto? Ajá. Gracias. ¿Es hora de volver al hospital? Aún tengo tiempo. ¿Y tú? No tengo clases, por eso estoy aquí. Significa que estás libre. Ajá, sí. ¿Quieres ir por un café? ¿O té con leche? ¿Té con leche? Hay una tienda de té con leche aquí. ¿Quieres ir? Ajá. Vamos. Su futuro novio. ¿Él? Sí. Es muy lindo. ¿Qué? ¿Acaso no te agrada? No me refiero a eso, solo me da curiosidad cómo se conocieron. Ha venido a comprar aquí. Ayer una bebida y hoy comida. Así se conocieron. Ah. ¿Por qué no he conocido a nadie aquí? No creo que sea tan feo. Es algo para pensar. Entonces, mejor comemos al regresar. ¿Doctor Mo? Doctor Mo. ¿Turno de noche? Nos vemos. Vamos. Mira, ¿ya viste? También soy turno de noche. Debe ser difícil. Hay médicos en mi familia. Mis abuelos lo son. Y a veces no podían vernos en víspera de Año Nuevo. ¿Estarás aquí esta noche? Sí. ¿Por qué? Solo pregunto. Tal vez pueda verte esta noche. Ya veo. Creo que sí. Debo irme. Adiós. Adiós. Oye, ¿qué miras? Ve a casa. Estaré en el turno de noche. ¿Qué turno de noche? ¿No quieres ver la película? No, atenderé demasiada gente. ¿Demasiada gente? Qué dulce. No hay nadie.
¿Quién? Ahí viene. Mira. Está por entrar. Está entrando. Hola, bienvenido. ¿Puedo ayudarlo? Yo sé lo que quieres. Lo sé, no tienes que hablar. Vaya, increíble. No lo deja hablar con otras chicas. Ve a trabajar, no te quedes parado. Ve a trabajar. Vamos. Te daré una bolsa. Solo miraba. $54 con 50 centavos y una caja de comida que cuesta 15. ¿Cómo pagará? Ok, está bien. Bien, un segundo. Aquí está el recibo. Gracias. ¿Por qué ese tipo no habló nada hoy? ¿Qué quiso decir? Deja de mirar, a trabajar. Vamos, vamos. Ya basta. Sí. Tengo cosas que hacer. No puedo hablar mucho ahora. Nos vemos. Manny, me gusta la voz de un hombre. Y creo que me estoy enamorando de él. ¿Y si también está enamorado de mí? Dime, ¿lo estoy pensando demasiado? Esto es muy vergonzoso, ¿no es así? Sería vergonzoso si lo hiciera. Olvídalo, no me entiendes. Ya es tarde, ¿quieres que te llame la atención? No puedo dormir y ya no debería comer más. ¿Qué debo hacer? ¿Y si comemos frutas? Vamos. Creo que estamos aquí. ¿Eso qué es? ¡ShenShenMan! Ese es mi usuario. ¿Cenamos? ¿De nuevo? Nuestra universidad ya está expuesta. Podrían pronto iniciar la búsqueda de la famosa ShenShenMan. Mi silencio te costará. Se acerca el gran día, Shenshen. ¿Día de San Valentín? Sí, ya está cerca. Está bien. Que sea un regalo para los fans por San Valentín. Es verdad, se acerca San Valentín. Entonces, regresemos. ¿Estás pensando en Chan Jin-se? No. Un momento. Hola. Me gustaría preguntarte sobre esa canción.
Ya vamos. Sí. Ah, ¿terminaste la ronda médica? Ah, sí. Cama 3 y 10 mañana se irán. Fantástico, su familia preguntó. Me tengo que ir. Adiós. Yo quiero ese pescado. Claro. A ver, toma. Gracias. Shen, buscaré una mesa. Llevo las bebidas. Ok. Doctor Mo, haré la ronda. Adelante. Hola. ¿Te gustaría ir a una feria? Siempre quise ir a una feria, pero no lo había hecho. ¿No estarás muy ocupado? Ese día estoy libre. ¿Te habló tu tutor? No. ¿Vamos? Bien. Iré por ti el domingo. Bien. Domingo. ¿Oh? ¿Día de San Valentín? El domingo, 14 de febrero. ¿Es San Valentín? ¿Qué te pasa? ¿Estás bien? Muy bien. ¿Está tan bueno el arroz? Come, Shen. Hey, estoy muy cansado. ¿Por qué estás sonriendo? No es tu primer día, ya sabes cómo es esto. Oye, ¿qué toca el domingo? Descansar. Es San Valentín, así que invité a todos los que están solteros a cenar. Será un día especial. Únete. Estoy bien. Tengo otros planes. ¿Oh? ¿Acaso es una chica? Hey, Shousheng. Hola. ¿Te ves bien? ¿Cuándo no me veo bien? Shousheng. Muy bien. Aquí tienes el contrato con la aplicación. Solo tienes que enviarlo. Está listo, firmado y sellado. ¿Por qué no lo entregas tú misma? ¿Por qué lo haré yo? No, está muy lejos. Ve tú en coche. Está bien. Hablaré con ella. Señorita Shin, ¿está disponible? ¿Qué necesitas? Quiero hablar sobre el contrato. ¿Sobre el contrato? ¿Por qué no lo entregas tú mismo? Eso es lo que dije. Tonta Dodo. ¿Qué tal el domingo?
Ese día tengo que ir al centro y ahí los podemos contactar. ¿Domingo? Claro. ¿Qué día es hoy? ¿Qué fecha es? ¿Es en serio? ¿Acaso es una broma? ¿Qué dices? Mira, Dodo, ¿tú quisieras ver a un amigo cualquiera a solas en San Valentín? Tú no eres mi tipo. No soy tu tipo, tú tampoco eres el mío. ¡Ya volvimos! Shousheng, ¿hay algo de café? Oye, ¿por qué tan elegante? No hay nada. ¿Dónde está la leche? ¿Por qué no hay nada? La preparé con café. ¿Y ahora qué hago? Confórmate con este instantáneo. Hey, ¿qué te sucede? ¿El amor? No es tan sencillo. ¿Por qué no es sencillo? Cuéntanos, ¿qué es lo que te pasa? Con detalles. Solo dilo. Te escuchamos. Queremos saberlo. Nos interesa mucho. Tienes toda mi atención. Ya, váyanse. ¿Qué les pasa? Déjenme en paz. Solo dilo. Ahora tiene un secreto. Hipócrita. El interés es un maestro. ¿Ah? Maestro. No, El maestro que volverá. despierte el interés. ¿Una más? Oh, ya se envió. Lo lamento, Wonka usó mi teléfono. Envió un mensaje vacío. ¿Ah? ¿Usé tu teléfono? ¿Por qué mientes? No importa. Ese día estoy libre, ¿y tú? De acuerdo. Será el domingo. Nos vemos. Bueno... ¡Gunshyoshin! Tengo un chisme. ¡Buenísimo! Cuéntame, ¿qué es lo que sabes? Ese hombre y Shen saldrán el domingo. Buena jugada. Se volverán a ver. ¿Solo dirás eso? ¿Qué más quieres que diga? El domingo es 14 de febrero, es San Valentín. Entonces ya están saliendo. ¡Sí! ¡Qué emoción! El día de San Valentín. ¿Chan le confesará que la ama? ¿O Shen se lo dice primero? No importa quién lo haga. ¿Saldrá todo bien? No. Hay un malentendido. Tarará. Por fin es San Valentín. ¿Por qué marcas eso? ¿Tienes una cita? No. ¿Por qué? ¿Tú tienes? No. ¿Por qué te ríes? Eres un cantante famoso, tienes más de 2 millones de fans y no puedes simplemente conseguir una chica. ¿Cómo te atreves a decirlo? Tú también eres una celebridad de otro estilo. Un chico adinerado que sabe invertir. ¿Y sigue soltero? ¿Sí soy feliz? Yo también. Si te sientes muy feliz, aplaude así. Si te sientes muy feliz, aplaude así. ¿Por qué están tan felices? El festival. El festival. Mo, dime, ¿qué cenaremos hoy? Esta noche no iré a casa, no me quedaré. Oh. ¿No te vas a quedar? Sí. Que disfruten. ¡Hey! Hey, Adiós, Dodo. adiós. Avanza rápido. Ya no puedo seguirle el ritmo. Y ahora ya no estoy feliz solo. Pero tenemos que entenderlo. Piensa que Mo ya no es tan joven. El mayor de todos está ahí dentro y también está soltero. ¿Tienes razón? ¿Y tú? ¿Vas a salir? Voy a salir. Y esta noche puede que ¿Tampoco vas a volver? ¿Ah?
Sí, esta noche regresaré tarde. Es fin de semana, cenaré con un viejo amigo. Me voy, adiós. ¡Grosero! ¿Eh? ¿A dónde se irá? ¿Ah? ¿Qué pasó? ¿Olvidó algo? Voy a enviar el contrato. ¡Oh! Ay, por favor. Seguro pensaban que tenía una cita en San Valentín, ¿ah? Adiós. Miren a estos chicos. Ya no me siento tan feliz. ¿No es fácil ser feliz? Espera. Señor Mao, ¿tenemos trabajo por hacer? ¿Y si él no sabe que es San Valentín? ¿Y solo escogió el día por accidente? Para ti. ¿Esperaste mucho? No. Es que tuve que ir a la oficina. Me demoré, por eso perdóname. ¿A quién estás esperando? Gushen, Gushen. Hola, Mo. Hola. Oye, Muchinchan, ella es mi compañera menor. ¡Qué coincidencia! Tú fuiste mi senior en la secundaria y eres mi junior aquí. Entonces, ¿cómo debería llamarlos, chicos? Siguiendo el orden, solo debo llamarla mi cuñada. ¿ya tienes todo? Ya nos vamos. Adiós, Mo. Hasta luego. Vamos. ¿Pesa mucho? ¿Te ayudo? No. ¿Qué pasa? Me hiciste recordar las canciones que aún tengo que componer. Pensaba en eso. Seguro de que habrá mucha gente. El fin de semana estuvo lleno y hoy es San Valentín. Por eso vine en auto. Habrá mucha gente en todos lados y será difícil llevarte a casa. No es necesario. Cerca de mi casa hay paradas de bus. Es fácil de llegar. Solo sube. Aún no pensemos en volver. ¿Por qué mencioné el día de San Valentín? ¡Qué vergüenza! ¿Llevarás la mochila? Dámela. ¿Llevas algo frágil o una bebida? No. El cinturón. Es un largo camino. Si tienes sed, tengo agua. Vámonos. ¿Nos encontraremos a todos los de más allá? Quiero decir, aparte de nosotros, ¿irá Dodo o Yuemei? Solo tú y yo. Hoy están muy ocupados. ¿En fin de semana? Sí. No sé por qué no los vi esta mañana. A ninguno. Seguro estaban en el festival. Es posible.
Es día de San Valentín. Y estaremos solo nosotros. Viento. Viento. Ya me voy, chicos. Feliz día de San Valentín. Buen día. Adiós. Adiós, San Valentín. ¿Por qué siempre pasó San Valentín con ustedes? ¿Eso es un problema? Yo acepté acompañar a mi esposa a hacer las compras. Debiste decirlo antes. ¿Y por qué no te vas? Lo hubieras dicho antes. Ya se fue a hacer un tratamiento de belleza. Viento. Hey, yo rechacé a alguien por quedarme a jugar con ustedes. ¿A ti quién te invitó a salir? La segunda hija de la amiga de mi madre. Unas citas ciegas. Y ni siquiera me lo dijo. Dragón Rojo. Siempre que terminaba con alguien, venía a quejarse conmigo. Nos conocemos mucho para tener una cita. Qué dulce. Preséntamela a mí. ¿Qué ocurre? Soy soltero e inocente. Honesto y con trabajo estable. Todos lo somos, excepto el hermano Mao. Está bien. Que viva la soltería. Acompañémonos en esto. Cuando seamos viejos, colguemos un letrero afuera que diga a los ancianos. Fianza individual. Dragón blanco. Doctor Mo, ¿cuánto tiempo? Es raro verlo regresar. Tengo día libre, gracias. Claro, adelante. ¿Este es el recinto de su casa? Mi complejo residencial. ¿Ah? ¿Qué pasa? ¿Vives aquí? Por supuesto, vivo aquí. Es mi complejo. Oh, ¿no iremos a la feria? ¿Por qué vinimos aquí? Ah, gracias. ¿Ya has venido? No pensé que dejarías que alguien conozca la dirección de tu casa. Nunca publicas nada de eso. No se lo cuento a gente de afuera. Como el estudio está cerca del hospital, vivo por allí. También alquilo una casa con Yuemei para los fines de semana. Este complejo es la casa de mis padres. Está cerca del salón de exposiciones, por eso me estacioné. Así que, ¿viviste aquí desde que eras un niño? Sí. Es tranquilo. ¿Por qué no me das tu número por si nos perdemos con la multitud de gente en la feria?不敢看镜中的苍颜与好手，多年后思念却依然还锋利如旧，轻见了一路人影消瘦，将回忆演成默契，写一句淋漓，今与人俱去，何处可问归期？痛经破碎了别离，相思总难尽千万里。笑此生命路荣华，换作镜中花，难敌你手中一盏清茶。若能举杯共凄美，将前尘饮下，相依
相伴共朝夕，伶仃在山河天涯，双白鹅牵发，放眼望人间，何以为家？让青春映明月，照镜中人影成双，与君归去，归过了半生风雨。